Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang hăng khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Tơlơi ră tơlơi kơ mơdah kơ tơlơi rŭng răng kơnuk kơna tha, pap ñe kơnuk kơna Campuchia hăng kơnuk kơna Việt Nam yua kơ tơlơi guai. Anŭn yơh yua tơlơi guai abih bang ta ƀuh hơdră yua hơget Việt Nam ñu kiăng gŭ guai Campuchia. Anŭn yơh tơlơi či ƀơi ñu gun tăk kơ tơlơi guai anŭn hăng kơ Việt Nam. Anŭn tơlơi mơsĕ ta ƀuh ră anai lĕ tui hăng Campuchia ñu thâo klă guai tơƀơi kiaŏ tui hăng kŭt mŏk. Việt Nam Campuchia ñu hmâo ƀuôn krơ̆ng laih, ƀu hmâo pô hlơi gŭ laih kăn hmâo pô hlơi lĕ nơm dơ̆ng. Ñu iâu, Jrai lĕ thua ñu iâu yŭ leo ƀơi anŭn. Samơ̆ Việt Nam ñu nao pơdơ̆ng ƀơi anŭn, ñu lĕ nao pơdơ̆ng ƀu djơ̆ nao kiăng nao gŭ guai, ƀôdah kiăng nao prŭng lŏn čar Campuchia ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơdah kiăng thâo pơkra ƀuôn sang Đêga ta lĕ ta ƀuh klă thâo pơhiên. Campuchia anai hăng Việt Nam tơlơi guai. Anŭn lu mơnuih lĕ, mơnuih đa lĕ lŏn Campuchia mă tŭ lŏn ta. Anŭn đa lĕ Campuchia mă lŏn Việt Nam, Việt Nam mă lŏn Campuchia. Anŭn ta ƀuh hơdră tơdah ñu mă sĭt nik dua boh čar anai lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng, ƀu hmâo tơlơi hiam klă ôh. Anŭn ñu lĕ lý do ñu iâu kơ tơlơi anai ơ dọc ñu iâu răk lĕ Yuan tuai guai biên giới tranh chấp. Hmâo dua gah kơnuk kơna tŭ ơm bit pơkơdơ̆ng, pơ̆ng guai ƀu hmâo pô hlơi nao gŭ guai pô hlơi, pô hlơi gŭ guai pô hlơi ôh. Anŭn ñu lĕ pô sơkai djă bruă anai, pô Kim Hồng, ñu iâu pô djă bruă phŭn prŏng kiă kriê guai. Hrăm bit Campuchia hăng Việt Nam hmâo ƀuôn krơ̆ng kĭ kač hrăm bit ƀu hmâo pô hlơi soh tơlơi phiăn kơ guai anŭn ôh. Kiăng mơnơ̆ng dơ̆ng ñu lĕ, lĕ pơthâo kơ djăp kơnuk kơna djăp tơpul laih dơ̆ng anih tỉnh Nakari. Ñu iâu lĕ dah đĭ hăng tơlơi dua kơ djŏ kơ djuai mă bruă ñu iâu Yuan iâu Bộ Ngoại giao. Ñu mơit hră kơ tơlơi anih lŏn čar Việt Nam lui mơyŭt dơ̆ng čưh hĭ kơ bruă kiăng pơdơ̆ng thua tuai guai anŭn. Ñu iâu jing leo. Anŭn ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Ñu tui kiăng pơdơ̆ng guai kơ̆t bruă kơ ñu ngă ñu dưm ƀơi anih Campuchia. Anŭn sơkai pô djă bruă anai lăng pô mơdah mơ̆ng tơpul tŭ mơ̆ng tơpul djă bruă Campuchia. Pô Sem Sen Un. Pô djă bruă pơdơ̆ng djru pra anih tỉnh Nakari. Pơhiăp đĭ hăng lĕ Việt Nam. Kiăng pơdơ̆ng thua laih dơ̆ng kiă kriê huĭ arăng mŭt tơma nao rai Campuchia hăng guai Việt Nam đôč. Ƀu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng nao sua guai Campuchia ôh. Anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng hăng Campuchia Việt Nam hiư̆m pă lĕ. Tui Việt Nam hiư̆m pă, ñu lĕ ñu mơsĕ, ñu lĕ ƀu hmâo ngă sua guai ôh. Pơ yua hơget Việt Nam ñu dŏ pơdơ̆ng guai, pơdơ̆ng thua ƀơi guai Campuchia. Pơ Campuchia yua hơget ñu ƀu pơdơ̆ng ôh guai ƀơi guai kiăm Việt Nam. Ră anai lĕ kơnơ̆ng Việt Nam đôč ñu pơdơ̆ng. Yua hơget Việt Nam ñu huĭ. Yua hơget Campuchia ƀu hmâo ñu pơdơ̆ng ôh. Anŭn lĕ jing ta ƀuh tơlơi anai lĕ jing Việt Nam tăm yơh ñu kiăng xâm lăng kơ tơlơi biên giới Việt Nam và Campuchia. Anŭn Campuchia ñu prăp mĕt ling kơhan, tơdah Việt Nam ñu cố ý Yuan pia xâm lăng, laih tơ Campuchia ƀu hmâo ngưng tay bất cứ pô hlơi djă bruă prŏng ƀơi lŏn čar Việt Nam ôh. Anŭn ñu lĕ anai, răk lĕ Yuan Bộ Ngoại giao Campuchia cũng đã gửi công hàm, ñu iâu khiếu nại về việc dân và lính Việt Nam xây hồ thủy lợi ở khu vực tranh chấp, ih ƀuh yơh, ăt Việt Nam mơ̆n. Anŭn Việt Nam mơ̆n, abih bang hă ñu pơit ngă bruă ñu iâu, pơ̆ hnoh ia, ƀơi guai hiư̆m pă jing. Laih dơ̆ng hlơi brơi tơ ñu ngă. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng. Về việc Việt Nam xây một đồn biên phòng ở dọc dải biên giới có tranh chấp. Về lý thuyết, hai chính phủ đã đồng ý hạn chế xây dựng ở đó. Ông Va Kim Hồng, Chủ tịch bên phía Campuchia của Ủy ban Biên giới Chung hôm mùng 9 tháng 8 nói: "Chúng tôi phản đối sau khi nhận được báo cáo từ chính quyền tỉnh Ratanakiri về việc xây dựng đồn đó, và Bộ Ngoại giao đã gửi một công hàm đến Việt Nam đề nghị dừng ngay việc xây dựng." Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo hiam sa mơta ôh hăng tơlơi hơdip lŏn čar mơkŏn. Anŭn ră anai ană ƀôn sang Campuchia hăng Việt Nam hăng anai lĕ ƀu tŭ ơm pĭt kơ tơlơi mŭt tơma nao rai, laih dơ̆ng tơlơi hrăm, ƀôdah hăng tơlơi đĭ piar, ƀôdah hăng tŭ dram gơnam. Ñu ƀu kiăng mŭt tơ ơ nŏng tah. Yua kơ tơlơi ñu ƀuh tơlơi hơdip Yuan ƀu hmâo hiam ôh. Ră anai hăng anai lu mơnuih mơ̆ ƀing Yuan ñu mơ̆ tơ Campuchia hăng anai lĕ tơlơi phui ƀơ̆ng. Tơm ƀing hmâo ñu iâu nhập quốc tịch Campuchia hăng anai lĕ kăn ơ lĕ mơ̆ ană ƀôn sang Yuan pô mŭt tơma ƀơi anih Campuchia. Laih dơ̆ng pơnăng hăng anai ñu ngă prai kiăng ană ƀôn sang Việt Nam hiư̆m pă. Ñu sĭ mă mơnuih, blơi mơnuih Việt Nam. Ñu mă bruă pơ anŭn ñu iâu mă bruă kơ Trung Quốc, ñu iâu quán casino. Quán casino ñu, ñu blơi hiư̆m pă ñu kêu gọi ñu mơthưr, mơ̆ng anŭn ñu sĭ djăp mơnơ̆ng mơnuă ñu lĕ việc nhẹ lương cao. Anŭn hăng anai lu tơm đa ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn anai wơ̆t ană ƀôn sang Đêga tơ mơ̆ arăng mă sĭ ih ƀuh yơh. Yuan ñu lu hloh kơ anŭn Yuan ñu sĭ. Yuan tăp năng djai tơm Yuan. Ñu sĭ ñu mă hĭ prăk Campuchia ñu blơi pô dih ñu iâu buôn người. Anŭn arăng thâo laih pơjeh ƀing cộng sản anŭn lĕ arăng ngă mưu kế anŭn lĕ arăng kiăng prai kiăng ƀu kiăng pơjeh tơlơi phui ƀơ̆ng hơdip ñu ôh. Samơ̆ ñu hiư̆m pă, ñu kơ ih kiăng ngă kơtang laih dơ̆ng hăm plư mơ̆. Campuchia kiăng Campuchia lĕ luh ñu tui thŭn 75 truh ră anai. Anŭn truh ta ƀuh thŭn anai lĕ arăng ƀu kiăng mŭt hơdip ñu ôh. Anŭn mơ̆ ñu rŭng ai mơ̆ kơ tơlơi Trung Quốc mŭt tơma, tơlơi sĭ mlĕ hăng lŏn čar Campuchia, tăp năng brơi hăng tơlơi ñu iâu ling kơhan. Nao anih hrăm ling kơhan ƀơi anih Campuchia. Anŭn ñu lĕ, ñu lên án Việt Nam, ñu lên án kơ Campuchia, ñu lĕ brơi mŭt tơma Trung Quốc mơnuih pơrơngao. Ngoại quốc mŭt tơma čar Campuchia lĕ kiăng hmâo tơkai kơjăp kiăng ngă tơ ñu ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng hmư̆ ôh, arăng hmư̆ tơ ñu ôh. Tui ñu pư̆ ia sông Mekong. Tơlơi anŭn lĕ ñu rŭng mơ̆. Rŭng gơ̆t sông Mekong lĕ đưm đă ră hlâo dih ñu mŭt juăt mŭt nao rai ƀơi anih, ƀơi ia Phú Quốc. Laih dơ̆ng hmâo đóng thuế kơ Việt Nam. Samơ̆ tŏ mơ̆ng blan 4, mă mơ̆ng blan 3, Campuchia ƀu hmâo thuộc về chủ quyền kơ Việt Nam ôh, kơ tơlơi guai ia, lĕ ia hnoh ia lĕ mă dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc mŭt tơma čar ñu. Jing ñu ngă hơjăn tăm yơh. Anŭn lĕ Việt Nam ñu rŭng ai tăm yua gơ̆t lĕ ñu lĕ pư̆ hnoh ia anŭn lĕ ƀu hmâo thông báo tơ ñu ôh. Tui Hun Sen ñu pơdah sơkai ană Hun Sen Hun Manet tơlơi yơh lĕ. Ñu ruă rơwe kơmơi ngă bruă ƀu kiăng bất cứ nước ƀơi thâo kơmơi kiăng ngă ôh. Tui hlơi kơmơi, kơmơi lĕ chủ quyền kơmơi pô. Tơlơi dưi kơmơi pô ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn Việt Nam anai ñu rŭng tăm ih gơ̆t Campuchia ngă ñu kiăng thuộc chủ quyền tơ ñu, tơña tơ ñu, ƀôdah tơlơi phui ƀơ̆ng tui mă tơña anai. Ƀôdah mơ̆ hnoh anai mơi lui mă kiăng mă hnoh anai kiăng thông qua tơ ñu mơ̆. Samơ̆ Campuchia ƀu hmâo hưt ôh, samơ̆ Campuchia lĕ mơ̆ng hlâo Campuchia hmâo hưt tui hăng ñu mĭn ôh. Campuchia lĕ kơ Việt Nam tơ ƀuh yơh. Ta mĭn lĕ Campuchia gum tơ ñu. Samơ̆ Campuchia chính thức sơkai Hun Sen tuyên bố kơ tơlơi pơdah bruă yơh lĕ ƀu kiăng mŭt tơma Việt Nam, laih tơkăn hmư̆ hiăp Việt Nam lĕ. Ih ƀuh. Anŭn ƀu djơ̆, anai ih sem lăng tơlơi ñu ruă rơwe kơ tơlơi biên giới anai. Ông Nhem Sam Wan, phó tỉnh trưởng của Ratanakiri, nói dường như đồn do lực lượng biên phòng Việt Nam xây dựng ở huyện Oyador giáp với Việt Nam. Ông nói Việt Nam đã muốn xây đồn ở đó từ lâu, nhưng tỉnh của ông đã ngăn chặn. Ông cho biết cách đây khoảng nửa tháng, Việt Nam đã nối lại việc xây dựng, đôi khi tiến hành vào ban đêm và lực lượng phía Campuchia không biết được. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu sui thun laih tơ ñu ngă bruă hăng tơlơi mơdơ̆ng đồn tơlơi thua ƀơi guai. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mục đích ñu lĕ ñu kiăng xâm lăng biên giới của Campuchia. Anai Campuchia pia ling kơhan tăm yơh, wơ̆t kơ dŏng wơ̆t ling kơhan, wơ̆t teh tâo nao tơdah Việt Nam. Ñu ƀu rút lui ôh, laih tơ Campuchia, sĭ kiaŏ tơ tơlơi phiăn lŏn čar Campuchia. Anŭn yơh hmư̆ ƀiă dơ̆ng kơ mơi tơlơi hlăm čih mĕt wa. Lăng Campuchia hăng Việt Nam, tơlơi rŭng yua kơ tơlơi guai anai. Năm ngoái, Campuchia cũng đã gửi công hàm khiếu nại việc dân và lính Việt Nam xây hồ thủy lợi ở cùng khu vực tranh chấp. Nhà lập pháp Mao Moni Van thuộc Đảng Cứu quốc Campuchia nói rằng dường như Campuchia chẳng có sức mạnh gì. Ông cho rằng Ƀu yơh. Yua anŭn ñu ngă tơlơi lĕ ñu lăng Campuchia đuč đač ƀu hmâo tơlơi dưi pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh Campuchia lĕ ñu hmâo lu đảng. Mơ̆ng anŭn ñu kiă kriê lŏn čar laih dơ̆ng wai lăng kơ ƀôn sang kơ ñu pô. Tơdah Việt Nam khăng ñu pơkơdơ̆ng mơsĕ hăng tơlơi ñu ngă. Ñu ƀu rút lui ôh laih tơ Campuchia ñu thực hiện với luật. Ñu iâu biên giới laih dơ̆ng luật về đất nước. Ñu xâm phạm kơ tơlơi ñu ƀuh ñu pơblah. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, ayŏng adơi plơi pla khăp ing ah, hăng tơlơi mơdah. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi yet lĕ lu ƀiă kơ tơlơi ƀuh, hăng tơlơi rŭng răng Việt Nam hăng Campuchia. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo hiam sa mơta lơ̆k ôh. Bơni plơi pla ƀôn sang khăp ing sem lăng.